Halo guys, ini lagi mau masuk di dalam rumah sakit. Awas motor. Kita antar Jalan Zara nih. pergi periksa. Suruh jalan mungkin lari ke sana wajar ya. Ini kami lagi tunggu dokternya. Karena dokternya belum datang. Zara dan Aziz main dulu kebetulan di sini ada tempat main anak. Dokternya sudah ada dan disuruh untuk rongseng dulu. Setelah rongseng ini hasilnya